Стыр аргъ кодтой. Кӕд фыццаг бакастӕй ӕнцон зыны, уӕддӕр дзы бирӕ фыдӕбон ис. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ не сфӕлдыстадон къорд араст ис Бехъанмӕ. Мыдгӕсы царды тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Хъараты Маринӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Людмила Терещенко мыдыбындзытӕ дары 40 азӕй фылдӕр. Йӕ дӕсныйад йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст чи нӕ зоны, уымӕ зын фӕкӕсы. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын куы зонай, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Если их знаешь, то, то легко. Мыдыбындзытимӕ раст архайын куы зонай, уӕд ацы куысты ӕппындӕр зынӕй ницы ис. Хъӕуы ӕрмӕст цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Хӕринаг сын раст ӕмӕ цы рӕстӕгыл дӕттын хъӕуы, уый. Уӕдӕ сын се нӕниздзинадмӕ дӕр хъӕуы фӕкӕсын. Зымӕджы фӕстӕ хъуамӕ иууылдӕр удӕгасӕй баззайой. Ныртӕккӕ Золотая пчелка-йы ис 38 чыргъӕды. Мыдгӕстӕ сӕ сӕхимидӕг бинонтӕ хонынц. Бындздарӕны бинонтӕм хауы ӕртӕ уӕладзыджы. Фыдӕбонджын бинонтӕ куы уой, уӕд иу сезонмӕ ӕрхӕссынц фӕндзай килограммы мыд. Ныридӕгӕн уал сӕмбырд кодтой аст тоннӕйы мыд. Дӕс боны фӕстӕ акъаци ракалдзӕн. Кӕд бӕркадджын рауайой, уӕд дыууӕ къуырийы фӕстӕ фыццаг мыд сӕмбырд кӕнын уыдзӕн. Кӕд ӕппӕты фыццаг мыд сӕмбырд кӕнӕм рапсӕй, уӕддӕр ӕй ӕвзӕр фелхӕнынц, уымӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕзджын вӕййы. Цӕмӕй мыд сӕмбырд кӕнай, уый тыххӕй ӕппыныдзух бындздонмӕ зилын хъӕуы. Мыдыбындзытимӕ архайын хъӕуы фӕздӕгимӕ, уӕд буарыл нӕ фӕхӕцынц. Уымӕ гӕсгӕ мыдгӕсӕн семӕ ӕнцондӕр кусын вӕййы. Ныртӕккӕ мыдыбындзыты цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Афтид чыргъӕдтӕ ӕруадзынц быннаг уӕладзыгмӕ. Дня начинает откладывать яйцеклад. Уалдзӕг куы рлӕууы, уӕд чыргъӕдтӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Алы хъацӕнтӕй сӕ байсӕрдынц, цӕмӕй мыдыбындзтӕ мацы низӕй фӕрынчын уой. Апрелы мыдыбындзытӕн профилактикӕйы хуызы раттынц хостӕ. Мыдгӕс ма лӕмбынӕг йӕ хъус дары, цӕмӕй мыдыбындзытӕ фылдӕр кӕной. Цӕмӕй мыггаг парахат кӕна, уый тыххӕй Людмила дары сӕрмагонд мыдыбындзытӕ. Ис ын йӕхи ном дӕр ӕмӕ йӕ хуыз, цъӕх. Фӕлӕ йын ӕй алы аз дӕр ивынц, цӕмӕй нысангонд уа мыдыбындзыл ныридӕгӕн цал азы цӕуы, уый. Вот она все время сеет, вот матка. Ацы хъуыддагыл дыууӕ боны куы рацӕуы, уӕд мыдыбындз мыггаг фылдӕр кӕнынмӕ бавналы. Афтӕмӕй иу бындзӕн йӕ бон у 3000 рауадзын. Алы бон дӕр иу минӕй фылдӕр ракӕны. Ацы аз мыдыбындзытӕм зилын зындӕр у, уымӕн ӕмӕ быдырты пырх кӕнынц алыхуызон хъацӕнтӕй. Арӕх дзы мыдыбындзытӕ фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕмӕ амӕлынц. Мыддарджытӕ ацы хъуыддаджы цы бакӕной, уый нӕ зонынц. Мыддонӕй мыдыбындзытӕ куы нӕ рауадзой, уӕд уымӕй дӕр амӕлдзысты. Мыдыбындзытӕ ӕндӕр ранмӕ аласыны фадат та нӕй. Хъараты Маринӕ, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.